Bon. Setu tudoù, setu ni zo penaos 'ta dirak un otel a oa bet o eno Camille Claudel. Setu, ni zo e kreizig-kreiz bro Pariz, kreizig-kreiz Pariz, neuze tud brudet e Enez-Loeiz, e Sant-Loeiz forzh pegement ya. Setu. Bet e oa penaos gant Jacques Carter ober un dro, non? Ya, ya n'ouzon ket un emgav er bed all. Ya. Bon. Setu tudoù LBH. Me zo vont da gantañ LBH. Ar BH kentañ a oa bet penaos a oa an oa graet berzh ha plijet-tre Frañsez kentañ. Neuze Frañsez kentañ 'neus dibabet ober un LVH, fiziet adarre da Jakez Karter. Hag an LVH a oa bet ar bloavezh war-lerc'h, da lâret eo 1535. Ha loret e oa kuit a Tervag, Tervag, la Grande Hermine, la Petite Hermine ha l'Hermillon. Gouestlet da penaos anvioù da den da Vreizh da vat ya. Hag loret e oa kuit an Tervag deiz Sant Erwan da 19 a viz Mae 1535. Neuze bon c'hoant enoriñ Breizh en ur mod 'gav din. Hag met diaesoc'h e oa bet treuziñ Mor Atlantel. Kalz diaesoc'h e oa bet treuziñ Mor Atlantel. Hag met erruet e bae ur stêr vras, erruet e bae penaos ar Saint-Laurent. Ha just a-walc'h, Jakez Karter 'neus roet anv ar Saint-Laurent d'ar stêr vras e Bro-Kanada. Just a-walc'h. Hag an LVH en em staliet a ra ivez en ur lec'h a zeuio da vezañ Québec. Hag an LVH zo bet a-bouez evit lakaat ben stummañ ar geografiezh a-benn ar fin. Roet anv ar stêr Saint-Laurent, roet anv Québec, krouiñ ivez ul lec'h a oa bet a oa e anv e penn-kentañ Mont-Royal hag a zeuio da vezañ Montréal. Neuze un doare da drevandenniñ kolonize un tamm ha roet da lakaat merk ar Frañsizion a-benn ar fin e Bro-Kanada. Met neuze met diaesoc'h e oa bet ar veaj an LVH abalamour e oa darempredoù fall gant an Indianed. An Indianed a oa strafuilhet gant beajoù Jakez Karter o doa aon e kemerfe pinvidigezhioù pe lakaat freuz e reuz e buhez an Indianed. Hag chomet int pelloc'h ar vartoloded, Jakez Karter hag e vartoloded a zo chomet pelloc'h. Er c'hentañ veaj int doa chomet tri miz da gentañ tout ennañ, pa vez brav an amzer. Hag en eil veaj int chomet e-kerzh ar goañv ivez, ar goañv a-bezh. Hag ar goañv e Bro-Kanada a zo spontus gant aer, gant penaos 'ta un amzer yen-ki. traoù seurt-se ha neuze ha mard neuze ur goañv spontus hag pemp martolod ha warn-ugent zo marvet hag ur vag zo bet kollet ya ha la petite Hermine ar vag la petite Hermine a zo bet kollet ha neuze distreiñ a distreiñ a reomp kuit pa vez bravoc'h an amzer da lâret eo en nevez-amzer 1536 da lâret eo ar veaj n'eus padet kazi ur bloavezh. Hag loret kuit deus Bro-Kanada da c'hwec'h a viz Mae 1536 hag erruet e Sant-Malo da 16 a viz Gouhere. Neuze en int kuit e miz Mae 1535 hag erruet e Sant-Malo adarre e miz Gouhere, da lâret eo ouzhpenn ur bloavezh oc'h ober ar veaj. Bon, diaesoc'h, met bon, an eil veaj a oa evit penaos 'ta kadarnaat a-benn ar fin, penaos 'ta pezh 'oa bet dijoloet, a-bouez evit dijoloet douaroù nevez, evit lakaat an oioù d'an douaroù-se, stêr ar Saint-Laurent, kêr Québec, kêr Montréal, setu. Met bon, diaesoc'h. Met bon, burzhudus memes tra. Ha merañs Ar vartoloded-se ha Jakez Karter a oa tud kalonek-tre a-benn ar fin. N'o doa ket c'hoant, n'o doa ket aon dijoleiñ traoù nevez penn-da-benn. Met me gav din eo giz penaos 'ta an dud a zo bet war al loar, war al loar penaos 'ta e giz petra a vez graet e bloavezioù 1969 e oa ken ken burzhudus evito, ya, 'michañs. Setu alors. Pegoulz eo bet ganet ar ger Québec? Ben d'ar c'houlz-se da vat dilestret o deus ul lec'h a zo deuet da vezañ da c'houde Québec. N'ouzon ket hag-eñ eo bet ganet just, eo bet krouet just en LVH, n'ouzon ket, met dibabet al lec'h en LVH, ya. Dibabet lec'h a vo da c'houde kêr Québec en LVH, ya. Portugalek, ya ya ya, graet e oa deja gant gant Portugaliz a-benn ar fin, ya ya. Graet e oa dija beajoù hir e-giz-se. Met a-wech a-wech kentañ e oa e penn ar veaj a-benn ar fin. Ha penaos an tad Ya. santel a oa penaos e-kreiz ar jeu, Ah ya. evit rannañ penaos an douaroù benn ar fin. Ah ya, evit evit avielañ an douaroù, ya ya. Ya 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 ya, ya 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 ya. Pal a oa en trede veaj e vo sklaer e oa bet e oa en trede veaj ba kontet vo diwezhatoc'h evit avielañ ha, ha trevandenniñ kolonize, ya. Setu. Setu, setu un LBH burzhudus, diaesoc'h met burzhudus ivez. Setu, bon, tudoù, ni zo vont war-zu penn, penn an enezenn. Setu.